Ang lucky ko, oh. Oh, tiyan mo guys. Iinom tayo ng lulo. Ni Lolo ni Kalbo. Milk tea! Wow. Milk tea, milk. Milk tea, milk tea, milk tea. Sarap ng milk tea. Nilibre ako ni Ate Ella. Thanks. Damn. Bam, bam, bam. Ang sarap guys. Ang sarap guys. Uten nyo. Bubble strawberry milk. Kaso chocolate to eh. Chocolate. Sarap, may design pa siya. May sago. Sago. Sarap guys. Magbili kayong milk tea na yon. Masarap ang milk tea sa buhay nyo.